Waduh, sepi amat ini kampung. Padahal malam minggu ya. Merinding-merinding disco sini dikit. Cok, Hei, Bang Jalek, dari mana lu? Ngaji, Bang. Rajin banget. Sendirian aja. Iya. Buset. Betah aja nih sendirian di sini. Itu temennya. Buset, ikan itu mah. Bukan main. Ikan diliatin. Iya, ada. Sampai bunting situ ikan diliatin. Ini kampung sepi amat ini ya. Ini juga. Iya. Saya tadi pas lempengan gang masuk, Lu dari mana laut sini? Bulu kuduk saya pada merinding. Lu belum mandi kali. Mandi udah dari sore, Bang. Saya ngeliat telangak telinguk, kagak ada orang sepotong pun. Orang sepotong. Iya. Setan itu mah. Setan aku, Bang, saya jadi merinding ini. Itu nih ngomong lain. Nah, ini abang lagi ngapain? Lagi nggak ada mana di sini. Ngadem. Lagi nungguin tukang apa ya tadi ya? Cendol. Cendol. Oh, Malam-malam kayak gini jam 12 mana ada tukang cendol, Bang? Kali aja ada. Yang ada juga bandrek. Bandrek kapan bandrek? Sekuteng. Oh iya. Kalau sekuteng ada yang lewat. Ya kali Bang, ada malam cendol. Aku lagi ngidam. Hei, malam-malam masih ongko aja. Jam berapa ini? Ganggu orang tidur aja lu pada lu. Woi, iya, Bang. Ini lagi kongko nih Bang Jalek, udah lama gak ketemu. Oh, bukan, udah malam ini udah jam 1 lewat. Lu kongkoin apaan sih? Udah mendingan tidur lu, besok nganggur kesiangan lu. Main gini belum tidur. Emang kagak pada tahu apa? Emang pada nganggur, Bang. Ya, emang tiap hari kesiangan. Emang apa ada apaan, Bang? Ya, dia kagak tahu. Nih, gue bilangin lu, pada lu. Pada sembarangan pada nongkrong-nongkrong aja lu. Emang lu kagak pada tahu? Nih, gue bilangin sama lu pada nih. Iya. Kemarin, malam-malam gue nih, Iya. sekitar kalau nggak salah jam 1:30. Iya. Itu gue dengar ada suara gerobak air. Gerobak air. Iya, kelutang-kelutang kata orang-orang. Iya. Gerobak air jalan sendiri. Serius tuh, Bang? Katanya gue dengar-dengar ada tukang air mati ketabrak delman. Asli banget, Bang. Lu kagak percaya Ah, gue Bang mah. Catra sama tukang boro. Nggak percaya saya. Ya terserah lu dah, makanya gue nggak berani keluar-keluar malam kan gue takut. Udah dah, gue mau masuk dah. Seriusan ini, Bang. Ya, Udah merinding ini, Bang. percaya lu. Tadi percaya kalau ngomong si Cakra. Ah, dia mah kagak percaya, Bang. Dia tukang goroh dia mah, Bang. Lu takut dulu kali ya? Ya, iya, dia mah emang sirik aja dia mah. Nggak boleh orang nongkrong. Di sini mana ada gerobak air jalan sendiri malam-malam. Bayangin aja, Bang. Ada juga tukang bandrek. Kalau malam-malam tuh keluyuran. Biasanya kalau preman kita tukang pijit ya? Ya iya, paling nggak pakai kaleng tukang pijit, tukang urut. Iya. Makin malam makin sepi aja nih kampung ya. Ini juga. Anginnya selawar, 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 selawar. Merinding nih, Bang, malam-malam. Banget ya. Iya. Takut kali semua. Tukang urut. Iya, tukang bener suaranya, Bang. Tentang bener dah. Ayo, tukang urut. Mana tukang urut? Ini masih jauh suaranya. Cuma makin deket ini. Hah, iya. Buka, buka, buka. Siapa tuh gerobak? Benar juga ya tadi si kata si Cakra ya. Kalau berjalan sendiri. Cocok mana? Mana dia? Olahraga. Eh, gua lagi. Oh, situ. Aduh, lu bareng lari, bareng, bareng, bareng. Ayo, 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 ayo. Istighfar, istighfar pada istighfar. Astagfirullahaladzim. Apa? Hah? Ustaz, Apa? Ada gerobak jalan sendiri. Gerobak apa? Gerobak jalan sendiri. Gerobak air. Mana mungkin gerobak jalan sendiri? Hah? Iya, Bang. Agak mungkin aja ini mah. Iya, Tat. Iya, Ustaz. Udah pelan-pelan kalau mau istighfar dulu pada lu istighfar, istighfar. Saya nyaksi sendiri gelondang-gelondangan ono. Jangan gelendotan mulu lagi lu begini, gelendotan aja pada. Udah sekarang begini aja dah. Kita lihat dulu dah ini. Ini Ya. pasti kayaknya ada yang nggak beres ini kayaknya ini. Iya. Masa gerobak bisa jalan sendiri? Iya, Pak Ustadz. Mana ada? Iya, Pak Ustadz. Mustahil itu mah. Ya, kita cek dulu dah yuk. Boleh, ayo kita cek. Iya. Kita lihat dulu. Ya. Emang gimana adanya itu dia? Tat. Lihat apa? Ada aja lagi, ampun dah gua mah. Udah, ayo kita Iya. cek dulu dah. Iya. Ayo. Nih, kita duduk dulu dah nih di rumah gua nih. Iya, Ayo, Pak Ustadz. ayo, Iya. sini, sini. Ya. Duduk dulu dah lu pada biar tenangan dulu dikit. Oke, sekarang begini dah, gua mau nanya dah sama lu pada ini. Ini Iya. bagaimana mulanya ini? Bisa lu pada lari-larian begini? Hah? Ini Gua Pak pengen Ustadz. tahu ceritanya ini bagaimana. Pengen Iya. ngos-ngosan begini. Ini Pak Ustadz. Iya, gua pengen tahu ceritanya dah. Mulanya saya kan baru pulang kaji. Nah, saya lewat tuh ada Bang Jalek lagi duduk. Iya, lagi mandangin ituan aja akuarium. Nah, saya dipanggil sama dia. Iya. Nah, saya kongko dah tuh. Emang sih kongko saya emang berisik. Emang kongko juga emang ada suara-suaranya. Iya, kalau emang. kongko mah. Emang sih emang malam emang sih ini jadi berisik. Nah, Bang Cakra keluar. Terus Iya. Bang Cakra si Kampleng itu, Iya, yang pas iya. hitungan itu rumahnya. Nah, iya emang dia doang itu. Iya. Nah, dia ngomong katanya berisik banget itu. Terus Nah, terus dia terus-terus dia ngomong katanya ada yang Bubar meninggal. Iya, ada yang meninggal. Tukang air. Nah, terus katanya gerobaknya jalan sendiri. Iya, gerobak airnya. Kata dia. Iya. Iya. Tapi lu pada ngeliat enggak? Iya. Gerobak jalan sendiri. Iya, emang iya. Kontang-kontang saya kirain mah tukang urut. Gua dari gua masih kecil sampai gua gede begini nih, ya kan? Dari gua pagi, ya kan, sampai malam begini ngajar ngaji. Gua tiap hari lewat sini tuh nggak ada yang namanya gerobak jalan sendiri tuh nggak ada. Ini mah kayaknya kayak ada yang janggal ini kayaknya ini. Janggal gimana, Pak Ustadz? Ya kayaknya ada sesuatu aja ini kayak ada yang janggal, nggak ada lah. Masa gerobak bisa jalan sendiri? Emang juga. Emang saya ngeliat sendiri, Pak Ustadz. Gimana? Terus sekarang begini aja dah. Bagaimana kalau kita intai? Kayaknya Pak Ustadz juga curiga ini kayaknya. Begitu kan? Iya, Pak Ustadz. Kita intai aja nih, Iya. ya kan? Iya, Pak Di Ustadz. rumah aneh nih, Iya, Pak ya. Ustadz. Tapi Iya. lu jangan pada berisik nih. Iya, Pak Ustadz. Pada ke dalam dulu nyok. Iya. Yuk. Iya. Terima kasih, Pak Ustadz ya. Iya. Iya. Ayo ke dalam dulu. Iya. Assalamualaikum. Ya udah dah nih, sekarang begini aja, lu diem-diem aja dah. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Biar gue yang ngintip dah. Iya. Ya kan? Udah. Lu diem-diem aja di Iya. sini. Jadi, saya nggak berani. Ya udah, jadi jangan pada berisik ya. Iya. Biar kita tahu nih, Iya. kalau ada biar kita jelas begitu, oke? Iya, Pak Oke. Ustadz. Iya, Pak Udah, Ustadz. ya. Iya. Buset, kan, gue bilang juga apa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Siapa lu? Hah? Siapa lu? Hah? Lu pengen lihat siapa ini? Tuh, kan gua kata juga kan. Cakra. Bangun, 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 bangun. Udah, Bang. Udah. Udah jangan main hakim sendiri, jangan main hakim sendiri. Udah. Jangan main hakim sendiri. Jangan, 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 jangan. Dudukin, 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 dudukin. Aduh. Emang kenapa Bang Cakra bisa begini ini? Habis Pak Ustadz, dia pada berisik banget nih ngobrol depan rumah saya. Jadi saya takut-takutin aja udah dia pada kabur. Ngobrol, ngobrol bang. Tapi kan udah malam. Makanya gue bilangin lu juga pada berdua nih, kalau udah malam udah jangan kebanyakan kongkom sampai malam-malam, Iya, Pak Ustadz. Mengganggu ketenangan orang, orang mau tidur apa keganggu malu pada berdua. Bener Pak Ustadz. Mungkin begitu Bang Cakra. Iya, Cuman Pak. maksud saya juga Bang Cakra apa begini juga ngelakuinnya ini. Oh, Jadi kan orang pada takut jadinya ini. Ya, maaf dah Pak Ustadz. Iya, orang saya pada merinding ini, saya kira benar. Udah Bang, udah. Udah jangan makan sendiri. Udah sekarang begini dah. Ya kan kita makan sesama tetangga, ya kan. Pak Ustadz. Udah kayak saudara semua, udah kita maafan aja dah. Iya. Udah kelar hari ini, udah kelar dah. Begitu jangan diperpanjang ya. Iya, Pak Ayo Ustadz. udah kita maafan dah, ayo. Iya. Ya, maafin Maafin Pak saya deh, Bang Cakra ya, saya siram ini. Iya, Bang. Udah kita maaf dah.